كرينا الدولار وتشيكي شوية حالي حاضر. أنا الدولار حالي حاضر تبي مثلا بالتعبير إيرو بين soğuk savaş sıcak savaş. Mesela sıcak savaş evvelki bir bağlı bir silah yaptın. Soğuk savaş evvelki İro bir ekonomiye. İro Amerika yani Amerika bir nazaramı deccale. Beni şevkede ilgi talebeki ısal beri o zaman bu çan sal beri diyor Amerika deccale hem baver netkir. Anas baverim ki Amerika deccal be. Çünkü deccal hadiste Peygamberi medbe deccal cennet aviye cehennem aviye. Yeki küpe به تابعی و آلی کاری داوی جنت آخو ای مخالفه داوی جهنم آخو امریکا آنا وی دجالیتیت که بنیرا أنا أصلا تمثيلجي دجالتي تمثيلجي دجاله نه دجال حقیقی بشه أنا از پیغمبری مدبی نیزی سی حبی دجالون رادبون یک کسین امریکا دجاله ایجا حتی مثلا شمعین عربی یک علامت قیامت نیزه حاكمي السعودي بأن ظالمي الدنيا اتفاق بك. أبي على أمريكا أنا مثلا قرالي السعودي ده بإسرائيل بأمريكا راح هذا طبراق حجازي مملكة بيغمر دين إسرائيل دين أمريكا وتشقى بريق حجي وعمرجية وبترول تبدأ أمريكا. في علامات أوكي إذا أنا معاملة بالدولار حرامة. قال سويسرا بالدولار حرامة والله هند كتاب الشريعة تبدأ بين. وقتك مسلمان دولات كده حالي حربي دابن سلاح فروتن حتى مال فروتن شوي دولتها محاربة حرامة. çünkü bir silahı Müslüman tüküce. İro ki معاملة بالدولار بك دولار تينا مثلا ذكر قوات دا أمريكا. شو أمريكا تخوزها تركيا جبنا وك حالي سوري، حالي عراقي، حالي سعودي شخرا بك أسير يعني. إيرو مثلا شما بين أرتياب تركيا راتكن، çünkü Erdoğan bahse İslamiyetke. Ve bunu Hristiyanın, bunu Yahudine, emci Müslüman. Jibuk çavaş Erdoğan beyi devlet ki layık bu ser kemalizm ser layık etir beyi bahse Türkiye İslamiyetken ve aksu inade bir Türkiye'ye be Erdoğan'a ve devlet yaratken. Ev milleti Türkiye bu hatırı ki yani ev Amerika nebin esir. O çıka Türkiye ana muhalifi Amerika hara. Vallahi çıka fakir ve çıka zelibe bu kifamte kama duri Amerika ve İsrail. Duri Yahudi ve Hristiyan hara biizna khule ber İslami hara ve Xudaji yardım ke. İnşallah. Jibervi hay muamele bu dolar ana harame. Yeki dolar desteği hada kesin gere hurub ke huneke pe günahkara o nekeci dibe yardımcı Amerika. Vakti pere harap ke dolar ve çan kurşa kar bikim yani bak silah ki fişek ki mermi ki bir de Amerika o beri Türkiye beri İslam beri Müslümandı. Jiberi hay muamele dolarla alışveriş dolarla ansar Müslümana haram. Hali harbede. O mesela hali harbede ana o denivan zengini ku mesela he der ve Türkiye onları Türkiye'ci. Vane hain vane ku layık ku kemalistin ev perperetken dolar bu hatırı ku ve hükümete mevcuduna bakının jüyeka kemalist jüyeka esiri Amerika ve var. Evya vakti merve yardımcı merve ortak. Böyle Malatya havasına hoş razı inşallah. Razı